Pozdrav svima ljudi, danas igramo Resident Evil Village. Da, Resident Evil Village, ako ne znate šta je to, to je nastavak sedmice, tako da je ovo osmica. I igrat ćemo neki random save. Čekaj da vidim. Evo, može ovo. Okej. Vidimo. Da, ovo su... mamica? Okej. Sad da vidimo. Da li smo bili u Castle Dimitrescu? Sad ćemo da vidimo. Ne, nismo još. Okej. Evo. To. A jel imamo za ovo? Imamo. Okej. To. Sad možemo da uđemo. Vidim što imam. Okej, imam to. Perfektno. Ej da, samo da znate, grozan sam. Tako da, da. Da, grozan sam u ovoj igrici. Baš lepo mjesto, definitivno izgleda kao neko mjesto gdje se ne bi našao s jednim od najjačih likova u cijeloj igrici. Šta? Ko si ti? Who the fuck are you? Oh, you're not local. Even better. Fuck. To mora da je Mother Miranda's gonna love you. Ethan Winters. Retarde. Kako se usuđuješ? Kako nemaš pojma ko sam ja? Wait, you're whining. We're almost there. Kako se usuđuješ da pričaš tako sa mnom? The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining forms. Furthermore, I can assure you Fuj! Šta je to? My daughters and I Gore! Ugly, I wanna see. He's awake. Shut the fuck up! Šta? You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man thinks suffering is assured. Yak, as a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, Ne znam u čemu se ovo radi. the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, sve and his što hoću, devotion to you bukvalno. is questionable. Give the mortal to me, and I will Da, ensure mamice. he is ready. Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Ćuti Go ti, find ne your trebaš mi. food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's You decision! wouldn't know responsibility if it was welded Oh, to keep that glory! One day your head might actually fit your ego! Don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came. Thank you. Ja sam hoću svoju čerku. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin!
neću da igram to Let's see. igru. Dosta. Ethan Winters. Get ready. Ostaje mi igru. Daj, brate, igra se. Dosta. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Neću liče. A samo ću ovaj put, nijednom Jesus drugi Christ! put, okej? Znači, neću ponoviti. Run for your life. Posle ovoga ću ti lepo dokazati kako sam dosadan. Znači, Very nice. nisi cool. Teraš me da igram koje sam mi dosadan. Da igram igre. Nemoj me, molim te, brate. Dobro, ajde, ipak si to bogat. You're still alive? Kako to impresivno prelako je, bukvalno, zato i jeste dosadno. Oh shit. Oh shit. Shit! My word. You truly are as strong as they say. Oh, you didn't think fuck. I'd let you get away. Gotta keep Donna and Moreau entertained. So now it's time for the beautiful, blood-soaked grand finale. Nothing like fresh American ground beef! I da, bile su dosadne kao uvek. Wait, do those freaks have Rose? Ne moram. Ne izgledaju baš kao pedofili. Čekaj. Kako da se popnem uopšte? A ne ovdje, sam idem. Jel mogu sad, molim te, da prođem ovdje? Hvala što ste mi dozvolili. A šta ako neću da prođem ovdje? Šta ako samo odem kući, brate? Da, možemo još jedno dece da dobijem, mislim, ono. Iskreno. Glupo je. A i ona Mia. Pa, znate kako bi rekli. There's more fish in the sea. Da, još uvijek nije kasno, još uvijek nemam 50 godina. Ali dobro, ajde. Samo zato što me igrica tera. Dobro. Lepo, lepo. No, čekaj. I've been waiting Queso. for you, Mr. Winters. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I Dobro, must znači say imamo that Queso castle u ovoj arouses igrici. suspicion. Izgledaš malo drugačije nego inače. I am but a humble merchant. Here? Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide. Od Queso? Ne znam da li je to baš najbezbednije.
Neću da me pojede. Well Ajde then, vidimo šta feel imaš. free to... A gift has arrived for you, good sir. Dobro, ajde. Dobro. Čekaj. I dobro. Šta? Please do take a look at my new stock. Da upgradeam, ne hvala sada. Zanimljivo. Šta imam? Koliko imam u stvari? 770. Pa... Da li da kupim? Ne, neću. Ajde... lightsaber. Ajde, kupit ću. Da bude fair, pošto su sve overpowered i imaju beskonačno metkova, ovo nema. Eto. Čekaj da vidim koliko. 9 metkova. Pa dobro. Stvari, ajde ovo može bolje. Ne, može ovo. Da. Molim! Što se ne mogu da... Ma da... Glupo. Chem fluid. Čekaj, kako se beše nož koristi? A tako, samo na to. Šta ako odigramo ovu igricu Knife Only? To ću možda u drugom videu. Dobro, ajde vidimo. Okej. Totalno normalna stvar da se dešava. Samo neka žena se dere. Okej. Zaključeno kažeš. A koliko muva. Fuj. Smash. Ne. Man blood. Al si horny, brate. Čekaj, da li je to ono ko misli da je... Izvinite ljudi, Mother, ne znam I bring you gramatiku. fresh prey. You are so kind to me, Doris. Tako je! Now, To je ona. let's take a look at him. Well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Da, Let's bili see su how dosadni. special you are. Yes, Mother. Yes. A šta, ajde, ovako.
Starting to go a little stale. Then let's devour his man-flesh quickly, Mother. I am the one who captured him. Now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Put him up. Dobro. Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. Wait, what are you doing? Dobro. Dobro. Šta luk, bre? Brutalno. Ne, mislim da je bolje da si rekao bunch of crazy Dobro, što sad? A, dobro, tu su mi sve puške, hvala Bogu. Okej. Check. Igrao sam ovu igricu, znate. Oh shit. Zašto moraš da me smaraš, ono? Uj. I haven't cut open a man in a while. Let me string you up. Slice your jugular Ah, si. and just watch. Take an alive, dead, which would you prefer? I can't hold back any longer. Ah, si. Okay.
definitivno ne čitam sve to. Kod nje je. Treba mi ona flaša za ono puzlu da stavim. Ma daj, brate, sad je tu prošla. Da, ljudi, samo da znate, ja sam bolestan, pa da. Joj. Znate, mozganje oko ovih stvari je jako teško. Definitivno ne treba da gurnem to. Dobra je. Vjerojatno smaram samo. To. Ma daj, više. Oh my god. Tako. Ne znam baš da sam to očekivao. Mislim, igrao sam već ovu igricu, ali ono. Čekaj, što je? Dobro, će biti nekih vukodlaka ili ne, brate, mislim. Ćao. Ne, ne, ne. Brate. Shit. Čekaj. Ne. Mislim, ono, rekao sam vam da sam grozan, tako da, da. Sve se nadam da ima neki checkpoint ili nešto ima, dobro je. Jaj.
Rekao bih da sam prevelika nubara za hardcore mod. Ma daj, ajde. Ne, ostani dole, ostani dole. Tako. Okej. Uspeo sam, ljudi. Uspeo sam. Mislim, znam da sam svo vreme mogu samo shotgun da koristim, ali malo mi glupo. I can't believe Cassandra caused all this mess. Okej, da, ja idemo dalje. I bukvalno me ne zanima. For tonight's main dish. Oh, shit. Ja, onaj sad je boss fight, da. Going, little one. Bullets cannot harm. You stupid man thing! Ima manje psovki u ovoj igrici nego što sam očekivao. A shit. Impertinent man! I feel no pain. I won't forgive you, you bastard! Ma daj, ajde. My body is breaking! Ah, shit. Believe it! Move your hands! Not like this! This can't be! Dobro. Ma daj, ajde, beži. Priče, imao sam shotgun sa beskonačnom metkom i još uvijek sam za malo poumrao. Ako neće moći. Da, ovo mi je baš i trebalo.
To mi nije trebalo. U stvari da, trebalo mi je. To. Mislim da se ima veći range ili tako nešto, nisam pročitao. Da ne može još. Okej. Zanimljivo. Oh, we meet again. Duke, why are you here? Where there's coin to be made. And have you found your daughter? No. If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not? Domitresk? The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Znači da prodam ovo sranje. Yes, Ne ovo, yes. nego ono što sam kupio. Ne, ovo neću. Da, ovo. I da, to je sve. Worry not. You can buy it back if you like. Ovo će biti malo ne fair, ali vjerojatno ću ovo kupiti. Ovo i igrao sam sa ovim, ali verovali ili ne, vrlo je slabo. Evo kupit ću ovo. Okay. Sad Have a wonderful adventure. da, to je sve. Da, ovo je overpower. A ovo je samo cool.